Episode for higher juicy news. Mema Wibia Aquaba. Hadia later than hot news and qua Aramedi Bremo. Anunti so we subscribe to channel idea Bomodia say ube subscribe. The way I say ube clicky a year subscribe button. Now a barely notification. We understand video for be uploaded when the first person out what's a ebeka a video. I feel we are now like video and give us a thumbs up now fee. Share ba wo foforo so da when you be here na wo hu ensemo a ekoso Ghana memwa afi yem hwe ye ensemo aba beto yep no so momenti ye sansem ye ekosi ensemo ya beto ja momenti enti de ekoso yi ye na koso endo a me se CUP Kofi Boakye retired ha say ye na adwuma no na Mugabe sene unim no ye papa say obesiesie se wi an obewie no wi afari konfanoche ye no 1954 say konfanoche na esanipa yare na yare but renovation bi ayeye wo konfanoche bi a entimi nimu because nipa no ba na ye de ye ba ti ye papa so obewie sawia no awie eye military hospital na ya afọ na yi o makọ na anyakwan aye de na anyakwan siesie konfanoche no ama na gina ne na so as a tertiary or quaternary hospital ebema sebe obi yare na refer no free srema mantifido ebono ene atoye mantemu a ene asante mantem kra no a oba obenya yarehwe ye dai edimu na ya papa asem no kan to asante akoma so yie pa because ye to aba ne wie ye no de obi a kan say yesre o papa asante ya hye nanimonyam to won de oba no wantimi anya hwe kra no a ene ma na nkofo we ye krokro de dwon omode omsake kan omaja gu ho no onwie ni nyina ti sa asem no ye papa be kan ye no ato asante akoma so ama asante hunu say ye papa no ba oba ye no say ne o kase wo ba be ye niam yie no ampani ampa oba e be ye niam ye na nra ye ko manhia wa wonim niam e ko so nra na me hu say security team no a ye urajo Mahama yi no nya agro no mo be di o he national security advisor ye Abdul Osman Razak Mugabe papa no and coordinator and Dr. Bani or ye slow but sure o share Prosper Bani, yeah, very experienced. And nipa me feel yep adwuma bia no de oya action no ye operations. And ra abrantie bia waye no ho boni aye ono free Yewura Mahama echi no. And na me hu say Yewura Mahama bedi nkunim. Because ono no wo hwe abakwase mu a abatuo bia ya tuo bia wa obedi wachi bia wo lusu. 208 me kaja taba asem 208 na odi Akufo Addo echi Akufo Addo lusu yi. 2012 was said the Akufo Addo echi na Akufo Addo lusu yi. 2016 na sebi wontimi ntena fa akone nto so ehura bedi Yewura Mahama echi na Yewura Mahama so lusu yi. 2020 obedi Yewura Mahama echi na lusu yi. Ti 2024 yi okodi Bawumia echi na me se chart na to na me se chart na yeda to na sebi kakono a wokono kra no ha dwene ye nsem bi okekan ye se Yewura Mahama empa Asantefo asem enom ne ade na cha se ofi se o ka gu Yewura ne ho fi na ne hwa ya Asante ahene ya nto aba anya de ama no na Asante ntie na asem ne to aba ne bum de ma eye Yewura eye Mahama waye Yewura Mahama edom se wotidwamu a obechia no wako hye bibi kutu ba yenim se bombo na hye mu se de yo ehwa na Yewura Kofi Boakye e ma ye sign no se nura na me believe say Yewura Kofi Boakye operations adwuma no na Yewura Kofi Boakye ma ye sign no aha unua no ne no na mototo ayampia so no kra wakoto Yewura Kofi odi atroche se wo be ka asem wo be ma Yewura Kofi Boakye ho aye dey aye hi ba Yewura Kofi Boakye obi anim se sabia so sabia nyaado yesi aboa no de ne huhu na we ni bu mpa Yewura Kofi Boakye se obi ba presidency wo no te se Kofi Boakye na wo ho a ono ankasa hunu se ampani ampa Yewura Mahama nya agro no ede odi se onimo adwuma ganti Yewura Kofi Boakye de ye bona baso e ma ne ntia atesem hunu e mo bia nso ntia atesem hunu sa ne nsem hunu a wo keka na Yewura Kofi Boakye ye se Yewura Kofi Boakye ede ne huhu be kan ye ho wa Asante region no na men PP fo hu se ye ne oya enura de COP Kofi Boakye ye wa maja taba access na ye ne kwan so a because wa frantuma wonim de shentum yenim de shentum wo nipa nso wasɛ no a na ya ma wo ba na sabi wo be yi sekan bi wo ntuma mu de wono ane ye ndai
Te hwa na yewura Kofi Boakye ye born return. That is operation say juma. Operation say juma no waya de. Na one yewura Kofi Boakye to abawie ye ne na hia ye hu so ideas. Fantastic. Waya na adwene so obey de. We serious man. Na ye nyina so ye de ye boni chidom communicate ye boni chidom kese pa wo se ye nyina no. Kofi adwuma no tumi ye adwuma no. Na yeso ye dey ye tanachi yenim nokra ne yenim atro so obi betwa nko obi betwa hwede wontumi ede anti ena ne ye wonkofo bebre Kofi Boakye ena wontumi na omo take no nyina so de Asante Bediatuo kan nyina eno na meka se se mo ka fa eno na meka se Boakye so ansa ne eno na meka se aboa no de ne huhu na ye dey ewen ni bu wo se de aboa ne de aboa no de ne huhu ena ewen ni bu wo ko hwe jata buo ma ko che ne ba na wo ne ye ka se jata ne oni wo kra wo bedwane that's say when because when say jata wo ya aboa bi a ne huhu Kofi Boakye eyi nanim oti wo kra keka Kofi Boakye yi nanim se waba NDC no a police fo afre yan se Afenyo hunu se ma adwene se mo pretumi Afenyo hunu se ma ye serious fantastic oye move ba ku mienu a wontumi mu hunu se o mo bibia afeli no afeli no ma kotena Wontumi TV the boys no enti enim sacrifice a yewura Kofi Boakye ye dia ama ndisi enti jata ba asam a wo kan dia ya or quiet type on head and kasa yes but action ko yes, he is an action man and we believe say operation adwuma no be no say what the bibia ba be ka presidency no. Yes, he has brought when it comes to security. Maybe America say in terms of security no what the some aura of invincibility be fantastic because Kofi Boakye enye de keto wa Ghana Kofi Boakye odiade animu animonyam ye de in terms of security no a papa for wo nyina onimomo na bonefo nso wo wiase nyina wo ye onimomo entu kasa wo pese wo ne ne kwa papa wona obeko open bone so wona obede wona obeko so I think say he did very well. COP Kofi Boakye retired director of operations office of the president Bojumanes na o mascrite adwuma ye de oranso odi mutintimai momo adwuma sa na Wontumi TV no ne nkrofo no South Force news no too much and o certain company for say o motonton mi ani eso mo distribute schools na dey I mean National Media Commission for more Ghana wo hu say enya National Media Commission adwuma wo kọ Ghana Emra boy abone for some ho a Criminal and Other Offences Act 1960 Act 29 ukumu Mugabe so we betna radio so na TV so no boni sire mu kan asem a ye ka say publication of false information to create fear and panic a crime enya National Media Commission asem ohu na ye papa John Dramani Mahama so ye to aba Ghana for share ne monyam to aba kese ma no na on fa ne ho nkokyere Asante Mayura to say obefa sebi ye odebo ba ko beku anoma mienu obekọ akwesi de no de ye ne ho akokyere Asante Mayura okọ ye papa sofo panyini Ebenezer na asore ekoda se ewo empaibo ene chitapa wadeta no ama enkunimdie de ayene dia na owie ye no ba menhia na enra ye papa ba menhia no pani behwe sante hene enya akwanya wo kasa no si Asante man adi mpuntu komo ayede ache ta Asante hene okasa wa bebuom the last 8 years MPP na our abam MPP is so stronghold any Ashanti region ti semfie nwotwe no bibi pa ko so anka Asante Mayura bede ebeka se Asante adi mpuntu koma yede ache die papa yi wabai oman no akon sika no ne oman mpuntu no ye cha Asante Mai chefa wum Asante Mai chefa na se de se Asante Mai no mfanye dai mano ye papa nso je pene se ampa owe Asante Mantemu a they say MPP phone to me nka se Monko stronghold NDC so stronghold 33% because 34% because owe afia ba ye to ya no Greater Accra eni enya amane dodo pa enya 1.3 million e bigu achire if you Ashanti region almost 700,000 acha say
o ka region ma NDC votes pa Asante etoso mienu wow o bobo class omo a ebo omo ho modern na we first na we second na cha so omo na abo omo ho modern pa nti Asante abo ne ho modern nti e papa nso gina so bo Santemai no ho ba se onyi nani ehinta Asantemai na de Asante ayede ahye ne monyam no eye ne fedodo enti no obeye na Asante mpuntu aka ekire no otu ho mpon na baabi ba ko de nani ko kire ye pa ye apomoden ni ayerehwe ho nsem Mugabi oba Asante mantemo ha baabi obi ayare amu ye din a ye de ne ba ye konfo anoche nya Asante mantemo nko a 12 regions na wo asuro ho ni nyina obi ayare na mu ye din akonfo anoche ena ye de ne ba ye mampe yewura Mahama ba no hu se konfo anoche no abre pressure no a wo konfo anoche so na ma konfo anoche ekumubu indi say ECC hospitals akese sa ate se konfo anoche se ne be ye be ma adeso na eso konfo anoche no ayedai akofom to sha say so 500 bed military hospital e wa ferry 250 bed Asante regional hospital was area enfie nwotwe o mampanyina Akufo Addo Ajai ono na Asante to abakese ma no wamfa ne nsanka na chese Asante apomuden ho nyedai ehia no na Mugabe na ukọ emergency okumase ebe wareho bed se besi akura ni penya bi na so obi ba ne yede ne tewo ne yede drip person so miwu tim go tie papa John Mahama se ba bia wodi kan de nani abehwe omampanyira Akufo Addo free so ebe kan na mienu am na free so anim go ase se wia na yenwie no okobie okoi na contractor na tutupuno ne mu nyina na ogina bonten se watotum kra mabie na contractor ne so de krata aba bonten se hospital ne yenye de yenwie nti bana wo baaye no watwa nkwansini hunu ete se wo de kenten akonsuo nkwansini hunu no aye de watwa ehwa na dampare me yakoche no yede ni dru court ye jeli no 4 years tieni o chese wakoka asem a ehu agu omampe ehwa na dampare me yakoche no nti die nti na NDC ye wo power na Wontumi TV for publish false news no ye crime edi nti ne ntimi nkoche o Mugabe edi entia enti esire yewura dampare yesi aba ye de botechi no sa aba na wo se ye de boba e na atwensire mienu guja so nso a ye ndi ba kwa no nya ba ko dampare MBB for ye bonyo meme de say dampare be kwa na so wonko no de it is the preserve of your papa John Mahama minyi ni se wo se yen na ye kire no de wonye yenim se ono ane ne security lobby na hemfo ne wa ba meme de meka ne se yewura dampare en apone game sa selective application of the law obi NDC ni no akoye eyi na ye che no meme de ana ye de na gotum na ne obi ti ho na na bi asem okoka ye sa aba no ye tu no mienu sei ni sei ye wie ye nka wo se ya che no ohine ba na na si edu wo se ya che no omodi mi ko gina ko 3 years na lawyer edo gina na ye lawyer o mo se ma publish force eye ni eno na me say Kennedy Agyapong ameswali wonu oni yanche no because ono netina ni TV you get the point enti Mugabe Sammy mete hey me ba na me bedi atro se ade bi wo ho wa bra eni ho a eye crime enye National Media Commission asem what you say na desire aye de desire eye NCA boss a oba ne say the first thing what oye ne say DTT platform no onyi sa Wontumi TV ni free so enye Wontumi TV nkwa na what in stations me no movement TV yenyi ni nyina free so no monko sabi omo ensem no monko di no free to air so e basa e the sanity be there e be buy media space on the MPP for lusu no Mugabe omo nti omo ho ase pata bribri aye dey abo omo nti omo aye omo adwene se omo de atronom ne ade na aye dey eba ye tena ho ma sa ade no eji hine a e de ye neni o how kese pa na bebre it as a matter of urgency so Attorney General Obey on from Ranko Parliament Publication of False Information Act yenyi free criminal code nim niema no nko ameye mra niemfa ingredients mimrem se wo kan say ni e chewa oba ye de wo court no want me improve a ye de wo betum say what you say na he who alleges no mo a omo yes a che se nanse o mampanyini John Mahama obedi ade Ghana obedi ade a o ma japade bi e wo ho bia no a ye de ma obia no e wo se o me ye examination into last about so mampanyini Mahama nye de enko ho se onim sa because ye sweeping ye de e wo ho
ɛhɔ ne yɛkɔte sɛ yɛnya cameras maako 76 a yɛde asie ɛwɔ Flagstaff House a sɛ yɛanyɛ sweeping and debag hɔ a ɔmampanyini Mahama ɔkɔ a ɔte wɔ yɛ adwuma no ɔso wada nso na ne nan yɛ dɛ ɛna Ghana yɛwɔ armed forces no yɛwɔ unit a ɔmohwɛ Ghana yɛ plane so ɔmampanyini Mahama afrɛ ɔmo sɛ ɔmo mmɛkyerɛ yɛ the state of ɛyɛ Ghana the fleet of aircrafts a yɛwɔ sɛ ɛyɛ airworthy anaa ɛnyɛ airworthy sɛ yɛ plane a yɛwɔ no nipa tena mu yɛ anaa sɛ ɛnyɛ de yɛnyɛ yɛbɛsi na ɔmo mae na plane a yɛn certify yɛ sɛ ɛtumi fa wiem na ɔmampanyini Mahama kɔtenam na ɔkɔte hwɛ na kyɛ sɛ yɛade pa bi abɔ yɛn anaa na ba sɛ mebɛsɛ metu kwan mebɛkoma se na mebɛdu koma se na mepɛka yi so woyɛ me nua mosini wo bia mɛba hɔ Mugabe ɛna ne nua ɛna ɔmampanyini Mahama nyɛ sɛ ɔbɛyɛ mampanyini na oyusu Ibrahim Mahama plane ɛyɛ ade a opposition ni nyina sometimes ɔbɛkoma se ɛno ana ɔde ba enti bibia nsesa ɛna tena na wɔtim na ɔman ne mmɔ kaka prɛba nti mo ha ne sɛ wate ase ɛno nkɔda cars a Akufo Addo agya ne wɔ hɔ nyinaa no yɛnim deɛ ɛwɔ car ne magye sɛ yɛsweepi car no ahwɛ sɛ biribia yɛ pɛpɛpɛ na ne nua sɛ ɔwɔ ne car wɔ hɔ ne ɔntena mu a MPP foɔ sɛ akɔtɔ car na sɛbia nya adoɔ sɛ wopɛ sɛ bi wodi atrɔ koraa na atrɔ no yɛ a wodi afa nyansa to ho anya sɛ ba abɔnten a wanhwɛ yɛ asɛbi obi bɛka sɛ woyɛ kwase a Ghana sɛ yɛbɛtɔ car ɛwɔ sɛ finance minister di kan estate wɔ ne budget mu sɛ afi wɔ yɛ kɔtɔ cars sei ɔmampanyini Mahama ba ne finance minister koraa yɛn approve no na kampɛ sɛ wayɛ dɛ wakɔtɔ wa certify sɛ nkɔtɔ car no wayɛ dɛ yakɔtɔ car what you say how many crat ebrebe na be dey ba what you say MPP for your catch almost say Jimmy too much say obi ejam from obi yin from aboni go so now you wadwen say odi ahopepre ebetua ne car obani ase o nti na MPP for sabia nya do mo gya o mo na ase o mo na o mo nam no o mo feel say NDC ye o mo ne ma boni na o mo ye no ye ma ne dedi ma Ghana for the to abetia o mo nti na ne ye wo say o mo nso eye bibi ba de omo ye no hwe de Afenyo Markins say ye wo parliament ho na vet ho na me ba no say ho de Afenyo Markins on say meme de ye leader say ye no meti omo ase Mugabe won say ne ya meka kire no MPP fo adwembone abɔ mo tirim pasa bo bi ebe na adwembone ba kura tirim nso a otongum Mugabe mebo a o my adwen say omo no say no they have nothing to lose enti yankofo no ya omo be say bibia na Mugabe ye ya ade na wa ade no sey a ebe kwati a wo na wo sa wo bre wo to bo ase what you say e de sem bi asem ko break in Solomon anim maame bi awo ne ba na ba ko awo ne ba na ba ko ba wu na chenchena ade ne ba wu ne say de otim kom no na ye ne ba ko pie kin Solomon anim no ene o say we say ene dia we say ene dia dia ne ye cha kwala ne mienu no obi afafa de anya ne dia no no ne ba wu no yɛsɛ nkeka de oni ntoma nko anka de bia na yɛgura asafo so oni ntoma wate ase ɔsi yɛn kya akwala anim na kyɛ sɛ wei nso deɛ ne wu a na kyɛ sɛ ɛne ne deɛ ne nyinaa yɛ dɛ ayɛ pɛ deɛ yɛ ne ba no ɔsɛ wo deɛ sɛ yɛde bɛma no koraa yɛmfa ma na nso ne yɛ a you get a point yɛabrɛ na elections so yɛawe ne yɛ papa John Mahama ne term no hyɛ aseɛ nkyɛe MPP ɛyɛ ɔmo yɛ Akufo Addo 8 years ago Sabre na scandals be 5 na ba Akufo Addo no speech wako wiewia plagiarism Sabre na Alfred Oben boss ayede Mahama mamuo na eko smooth no a ne bosha wo hye ye nyina wo diso a ene boko conflict ano eyede brass ministers so obeyi sister o deda na akwa mo no ha o mo se o man ni mo ayede adwo sa ha o mo se appointment aba no wia na o de neba ho ha o mo se bibia ko enti o mo pese o mo ye no mo ya de a yebeka se yanka nkofo ese kasa de o mo ntimi nya de enye what you say ena Mugabe meme ye kramoni ukọ Quran mu a Nyankopɔn ka asɛm bi ɔse ya ayu allazina amanu sta'inu bisabri wasala inna allaha ma asabilin what you say first part ne de ɔse ɛyɛ mo a mo se magye adie sɛ bibia si a mo mfa mpaebɔ ensum frame na metie mo na me Nyankopɔn de ntia me ko tu Quranic verse Nyankopɔn so ɔno Mugabe ɔka abotrefo ho inna allaha ma asabirin sanete nti ade bia wuye bia no nya abotre ye dai ewie nkunimdie Mugabe wate ase na me Afenyo Markins no MPP no sebie nya ado enne ase MPP nim no yakoye se nyansafo ne animdefo asa
na de bia meka say uko krom na banche asan Mugabe ene ye de nkamfo afra fufuo because nkamfo ye ni ekomba ana banche ni hwa na ye pen nkamfo akira kwan because general uwadi onkofo anim say do mo kokon na mo ya 137 ena wo san adwuma a wonim ntino ukọ ya onkofo no yakokum mu be 50 emo aba 88 me na okura nka me de metibesie full of himself me na okura nka me de metibe no Afenyo Markins say o behave no enya normal o de o pa hwe say ne o ye ne ho ase ono ko an e kasa me pesa me kasa ase o ye special chat ase ono ano o te ne voice anana ni ayede I blame the chairman of the no I know na me can say Mugabe chairman nenso sabia son say me Mugabe tie say twema me ntwema kraye dey e wai de wo ye no chairman ni koye bia de ne be sei na MPP fo anya yi na o mampanyin Mahama adepa wo ye kumase o ko ye se ne fe ye ye dey ye jaika ye constitutional review committee a watenom ni ade a ye be hwa ye na ni nyina ye dey ni ye jaika ye se NDC ni MPP fo ye dey kun o parliament Mugabe we will not grant them that spectacle and e bia won so no me feel say honorable ahiafo we new to the position na minim say e bia with time no be dey obe come around because MPP time sometimes we show Joe Wise o timi tia so hini mo sam nkwala ye interview wani ye boa so hini ko busa question bi o tia no o wie overrule question the opportunity kura was di busa kura wan farm no but one say eno na ma yen ye dance from MPP no Mugabe eno na ema MPP ya bi ti o mo 1.7 million votes no Ghana fo hunu say MPP for yonkofo bi a dwe ahantan emrentu asem afefesem NDC sani MPP for te no say NDC for te say o man kan to question Ghana sema o kan no ni minia obi wa sempa NDC sa enkomo no na oso opa acho opa Ghana fo acho yentie ne on behalf of the party from your former president Akufo Addo, the national chairman, your flag bearer, your Bawumia, and Yenya. To the many Ghanaians, I know Makuma deep party. I know more Domaye, and Nantene Mabawa 2016, 2020, or more high hopes. Say, or more year, you might boa party, and the party in Kunim, your many baby. The many businessmen and women are across the country, or more 2016, or more Tom Japadi. Omo do musika ye bi ma adopt the polling station omo boaye edom sika bae the various lecturers are omo various campuses omo boaye a omo a research ma ye ebi ko ye polling agents edemaye many lawyers across the country at 2016 2020 omo nya no so much hope in asabia about omo nya bibie no omo nya bibi no on behalf of the party we apologize and we are sorry Sebi say party near GFun so too. So we have not been fair to certain people at Omobuaye in 2016, in 2020. To many youth are them on high expectations, say commitment BBI, and now say 8 man show biano, a moment me show biano. We should eat the humble pie and admit say no more course buha and kui. Contractors say BNS from Kayentim and Chomoka. Omo your stronghold, but BNS to me a quaint man yenwi. Schools are necessary to me see. Hospitals say to me, yeah, to me, we must say sorry to all these people. And as General Secretary of the party, I apologize on behalf of the party. JFK, Justin Frimpong Kodia, General Secretary for MPP. I say, Omu Pacho, Omu Jina Nado Danko Akufo Addo, Anemu. Any ubia pacho say ubia omo disappointing no to say there omo pacho enti o say omo pacho JFK minia enti me be address JFK with this comment on the market say JFK minia me support no me campaign man no e man JFK but me be address JFK because me dwuma na me ye no Sammy dinia mintimi nya adwuma no intimetena ha adwuma na me ye as against nia no we nye nia asem me be address JFK as party secretary MPP ni our general secretary as against seminia JFK nti JFK ti ha obeye general secretary how many times ena me no me no ye din komo ye betimi akan
for almost 4 years, getting to whatever I will be here, 2-3 years new. There have been many times I have called you, because you are too busy. There have been many times, me freo, se me kan nyoma ebeboa wan kasa wo party. Because why you busy? Uye ni papa, o akomapa, ye ni mo sa de no ho. But na problem ni bi wo ho ye nim se enye wa. Ye nim se na Akufo Addo e ma wo wonsa yete sa akwada ye krepo JFK ye nim enti nanke ye pese ye boaw mankrofo hu se JFK ya Justin Frimpong kodia oye general secretary no na Akufo Addo atechere ne nsa gu nachi se de be ya be mankrofo hu se problem ne nya wo ba wo tena se ye hwe even when we wanted to call you to tell you say these are the situation na mo we e wa Asante region emire bi me ka bi wa ha kire wo say we general secretary e den we push ya ba Asante region in terms of development minim se na wo ye but how many times and na Asante region ye ka se ye kwan ye hwan ye nyoma ni nyina ye hu se JFK wa ba aha ene aba be kasa ye nso ne de wo call you no krani se nsem trafo dodo na wo Asante region no e support wo agenda say ye nim se wo kwa ubetimi apushi bibia ba Asante memu because Asante mempuntuo de ehu hia me I don't care whether I send this to MPP but nim se enua no okoye no de monkyere me nyoma wo JFK wotimi ye say Asante region yanso ye hu hia Asante region interchange no yenye ni say Asante region ya kwan no say Asante region phase 2 na ya kan wansem na say Asante region MPP businessmen na no mu bre no JFK ka kire me de na wo kafa ho as an MPP general secretary ka kire me JFK I'm talking to you as a general secretary of MPP not as a brother. You have disappointed us. It's not just about saying I'm sorry. Dia wo gina na nemu apa na cho no ono ama wo anye wadwuma enti ade ntina be gina na Akufo Addo enemu apa acha wo bra papa na mu hu se waye bibi emma wo nya JFK jai o de wo pa acha wa as a national executive ne pa acha emfa na Akufo Addo credit mem because na Akufo Addo na ama wo wadwuma ye useless na Akufo Addo emra wo ka che na Akufo Addo se onye reshuffling na otea wo ba ku mienu miensa na JFK wanye JFK biem ye party no ye useless wom as a general secretary no na wo kakra ye mfiu because ye nim so ya kraketwa. This was the challenge and ye pese ka bi ma but ne enfra wa wo mfa afi na be pacho acha panya acha pa we na MPP fo pe o na Akufo Addo na nkasa ne wose mani bunkotodwe pa achew MPP fo achew because ono to him no waya ade enra global info analytics nhwehwemu bi Jeff minim so wanya sa ade na me nkyerɛ ade global info analytics omo ye nhwehwemu bi ebusa se mususu se de na ma MPP lusu ye. Do you have that one? Good. Fatos mami Kofi yenhwe ade esisi ye Enra. Sure. Global Info Analytics. Okay. Tie kasa based on facts. Musa Dankwa. Obusa say we dey kan bra Facebook ne be. Also, which of the following individuals or group of people do you blame for MPP's defeat in the 2024 elections? Or say nipa e wo ha ya na ekuwe egu hei. Wabobo omato aso yi. Sa nkrofo we hwan pa na wogidi se ebetumi de somo abo no so na edi mu ntintima ma MPP lo su ye. Abato ni and was in an Akufo Addo o de dikan Dr. Mahamadu Bawumia ene toso Asante Bediatuo mo MPP mo su di so miensa ena de toso enan eye party executive party ni mu mpanimfo nana se wo hwemu a ase no se wo hwemu a omo a so mo no yentimi yebusa onu busa question ne say na Akufo Addo Bawumia MPs any party executive one ye de so bo ne bebo ne say party no elusu ye on ma party ni ti we based on fact enye nana janto sure yeah ejoma no yie no nana omo se omo de no bebo omo somo but omo no somo no wo fem pa no members of parliament MPs Asante Bediatuo a omo MPP mu na ze enye MPs kura asem na wo hwe dabi omo se MPs no de do omo kan but omo nhyeda enka ho pa kese good nana omo etoso biem
party executives no or say party mpanimfo omo ka ho bi na omo de no ochiche mu a Asante Bediatuo de ne ohamabu pembi no achi ponsia 2.6%, party executive de 7.2%, ohamabu penso achi ponum mienu na ewo ho party executive na say JFK ni na pamfo no so de no uyi yemfa ne say 100 nipa 100 siwa emu 7 na say party executive na uyi 100 siwa emu 2 and 3 and the beka say MPs etino say wo file no so no na nana efiri ase ba no ne otoso miensa ewo ho a ono so ye bebo no so mo enso wo mu bie no Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia ono nso de 9.7%. Eje say udi nipa 100 si ho a emu 9 na 10 ebeka say enu muntio so we nipa 100 a emu be 7 beka say party executives and MPP lose so we be 100 si ho a emu be 2 and 3 na beka say MPs we nipa 100 si ho a emu be 9 na 10 and say Dr. Bawumia yenko na Akufo Addo so tina na Akufo Addo de ni pacho mo hwe enya o say enokra de o ma dipin o mama na ye yire nti hu no pa na o say na Akufo Addo ono ne de ne 80.6% nti sese onya ohamabu pe aduowotwe akiri ponsia eje se uyi Ghana for 100 si ho a emu 80 say ti uyi Ghana for 100 si ho a emu 80 say party ne call opposition no Nana do dan Akufo Addo ene ma party ne call opposition ene nyanya janto na eka party no Ghana for to aba no say na Akufo Addo the major reason what say e confirm de bia me kan wa say Dr. Bawumia ne factor no nesua dem Ghana for koto abatia na Akufo Addo not even Dr. Bawumia na say na Akufo Addo confirms it hwemu na Akufo Addo odam Dr. J Akufo de yeso na de bae onam ajekum Akufo de yeso na de bae or can record us MPP by the national insurance by the way he was riding on Akufo's record and na ono so Bawumia will ride on his record inti record na no show party ni mu and even outside the party no eno na show Bawumia percentage awunya ayo elections ni mu and this is clear. And the research will confirm what we are saying here. Say na Akufo Addo is the reason for Bawumia's loss. And he cannot run away from it because Akufo de wo begina so ekan MPP ye say Ashanti region because Akufo na de buy we na de buy NDC o munyere. Now Bawumia so be campaign on what de no a. Afi de na Bawumia enhye da nya bibia nkan wo say fight our policies. And within the party kra no people were angry because of Akufo Addo's action. Here Kennedy Agyapong said the nani busie fua cameras see no so cross say obema mu show down na say even ye kwa bathroom na Akufo Addo's factor was an issue ye to abani wie ye kura no nkabom issue osno be nkrofo che say etimi I'm not surprised with the 80% nana all right inti say research about current recent MPP 4% omuhu de ma omu lose ya the major factor Nana Akufo Addo Nana do dan Akufo Addo in fact I'm sure so mu de NAPO by crowd there. NAPO de be 100% NAPO be 100% ni na serious on behalf of the party from your former president Akufo Addo, the national chairman, your flag bearer you Bawumia and nyina to the many Ghanaians are no makuma di party and no more domaye emrante ne mabawa 2016 2020 omo no more high hopes say omo ye adwuma boa party no party ni din kunim wi omanya ba bia agina the many businessmen and women are across the country omo 2016 omo pomaja pade omo de omo sika ye bi ma adopt the polling station omo boa ye edom sika bae the various lecturers are omo various campuses omo boa ye a omo ye research ma ye ebi ko ye polling agents edema ye many lawyers across the country 2016 2020 omunya no so much hope in ASABI about omunya bibi efuna omunya bibi no on behalf of the party we apologize and we are sorry Sebi say party the GFun so chum so we have not been fair to certain people omobuaye in 2016 in 2020 to many youth are them omo high expectations say commitment bibi and now say 8-man show biano, a moment me show biano. We should eat the humble pie and admit say no my course buha and kui. Contractors say biana say chomoka yentimen chomoka.
Omo a stronghold obi a na say etimi ye kwan ye etimi anya nwi. Schools are na say etimi si, hospitals say etimi ye etimi anya nwi. You must say sorry to all these people. And as General Secretary of the party, I apologize on behalf of the party. JFK, what patcho, but it's not enough. That tell Pawi. On say, there are a money Dane say, when Ghanaians were enduring, sure. Now we're him. JFK, my brother, time and not Ghana for a soon. Time and not death is in their coso. Time and near Cassadiana na Akufo Addo ye Ghana fui. Business no. Now way. Time and na contractors kemuno. Samre na mo nkrofo defend say contractors no ye tuo muka. And sema wu ken. Na mo wo abai mu no. Na mo defend say bibia ye okay. Enti afei na wo behu say e wo say wo pa achew. Sa achew pa we. Well, MPP for ni be decided there. But I'm not sure say Ghana ni say o money ni business there ha me kra ni ye mu bi ye investment ye sika ahye because who the sika to say wo ye investment na kwabrane abetena se akate sika no o se wo paaje o pa menje sa de no nko a no se na Akufo Addo ni MPP o ma lusu kra anka me ho to me sa de na o ma pensioner sika any investor sika ehye ya sa amran JFK na wo he business people are not the biomusu said dollar na ehwe yo ye MPP for na ban yi ye kanu na JFK wo he afin wa lusu abie na be paacho samre na wuntimi paacho samre no na wuntimi nka kire Ghana for say we are sorry because unya president esa ni say ono de osu ombu obi ani ntino na oka a whole party like MPP na nipa ba ko kasa obi ntimi ne nkasa egu party na wie o say I am sorry JFK I am equally even disappointed in you. You are my brother, but I need to tell you the fact me are disappointed in you at JFK. Me are disappointed and I no pay in you. You are my brother, you are a good person, but one man na Akufo Addo aka wanwa tuma wie wo acha panokra wo anima bo say say wo so ka bibi because me nimwo say nyoma umi a wano no na enya wo de minimi nyoma ka wunya ka beka enso wo mene ye because so ye panyi won say say animu enguase ba no bi atwe ne ho ena say Ghana for na ehohoro no say wanya na mo de bia ne ye pacho no ma manipa na ehu say na Akufo Addo NAPO eka ho na mugu party ni gu ya anyway Yanko regional minister ho former I was say the next one a regional minister or the nkrata bia babontin when him say no ye sha CFA ni hono o say nyoma na ye se asai tie no na emu bi ye buafu or the nkrata tintin aba abontin na busa mpacho embra Facebook na making kan nyoma ni bi emaw nyoma ba ku mienu bi na mpesa meka for regional minister in Shiraya FM 104.5 and we again minister responded dear can it can yeah or responded na nkrata na or the aban sure we student central for nchi mu no okoye central for our friends central for I feel the friends central for I say press release there be press release in Nigeria where yearman central for you ono the nkebe press conference to our friends say yen cancel for say ono nso die ni one friends central for into we press release sure all right na nana asemo wa kani o se will respond to abandoned presidential villa no I can't ho asem yeah and a minister no Banglo no I know so ewo Ashanti Regional Coordinating Council all right now or say I have observed with worry a video circulating on social media creating an erroneous impression that the former Ashanti Regional Minister Simon Osei-Mensah intentionally abandoned the presidential villa, regional ministers bungalow and other buildings at the residency of the Ashanti Regional Coordinating Council ARCC to deteriorate. Na the okanyina ne say we hu say fonyini bi
ɛnenam ɛyɛ ntenten fidie so ne ade a akyɛ sɛ ɛka sɛ ɛnkane Ashanti Regional Minister ɛyɛ ɔno Simon sɛ mensa wabɔ ne tiri mu pɔ agya mampani atena ɛyɛ wasante mantam ha ɛne ɛyɛ bungalows ahodoɔ a ɛtwa so no koraa no wɔtena mu ne dan ahodoɔ ɛka ho ama asɛe na ɛno no say instead of responding only to this issue, I wish to rather report on the challenges inherited at the ARCC when I assumed office on 22nd February 2017, having been sworn in on 17 February 2017 and measures taken to resolve them. You waiting for Winnie reporter Abeto Yepunoso, Mikao says, so we can subscribe to channel area, Bomodia say, Obe subscribe. Now, so while like give us a thumbs up. Now, share my or for so now when you be here now, and somewhere Elcoso, Ewo Gara Bemoa. Also, bit me otchere ordering a fire and some way you know who Ewo comment box in Mubati Binkabu in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.